Bann kamarad, bonswar. Gouvernman Pravind Jugnauth pe pous nou pei dan enn gouf pa posib, enn gouf ekonomik, enn gouf par rapor a lasante, par rapor a ki manier nou pou sirviv sa sitiasion la, komie dimoun pou malad, komie dimoun kapav mor avek le Covid. E zot pe demontre enn sertenn iresponsabilite lezander dan lafason ki zot pe diriz lepei, dan lafason ki zot pe pran desizion dan sa pei la. Toulezour, nou pe tann 20 nouvo ka, 11 nouvo ka, 13 nouvo ka. Toulezour, pe ena nouvo ka Covid. E dan 3 zour, bann la koumadir pou tir lockdown. Anfin, tir lockdown. Zot pe dir zot pou gard lockdown, me selman zot pe tir lockdown la an mem tan, dan se mesaz tre anbigu ki li finn done dan so adres a lapopilasion, kot li pa finn dir nanye ladernie fwa. Alor, zot pe reouver pei progresivman. Alor ki le nonb de ka ki nou pe gagne dan lanatir pe ogmante progresivman. Me eski zot trouv sa, zot, enn desizion responsab? Mo pou koz lor plizier zafer dan sa video la. Mo pou koz lor liresponsabilite di gouvernman. Mo pou koz lor lasitiasion ek le Covid. Mo pa pou tro koz lor vaksin zordi. Me mo pou koz osi sur les hôtels, lasitiasion avek bann otel a Moris. E osi ki bann solision pou sa. E ki manier, ki zafer ki enn direkter lotel inn vinn dir mwa lor mo wall. Anou koumans direkteman avek sa sitiasion Covid la a Moris, kot nou pe tann plizier ka ki pe paret dan lanatir. La, se nete pa le moman pou reouver le fron-, pou, pa le frontier, me pou reouver le lockdown. Ti bizin, okontrer, met enn very strict lockdown pandan 3 semenn, atann ki nepli ena ka toulezour. Donn laposibilite a lekip contact tracing recover tou bann ka potansiel dan lanatir pou met zot dan karantenn. Se sa ki ti pe bizin fer la. Pa deside relaxe lesoz. Non, se lekontrer ki ti bizin fer. Ti bizin kontign lockdown pandan ankor kelke tan, omwin 2, 3 semenn ankor. Kan nepli ena cases ki nou pe gagne toulezour, lerla zot pran ladesizion ouver. Kan nepli ena case, nepli ena dimoun. La, ena bann clusters partou, partou. La, ena dimoun dan lanatir ki ena Covid la e ki demin, zot pe release pli boukou dimoun avek WAP. Sa bann dimoun la pou rant an kontak avek sa bann dimoun ki pozitif la, e zafer la pou kontign spread. Se enn zafer parfetman lozik. Zot pe rod fer, mo gagn linpresion, avek sa ki Pravind Jugnauth pe vinn dir, ki nou pe bizin aprann viv avek le Covid. Me les mo dir zot, dan aprann viv osi, pou ena bann dimoun parmi nou, bann dimoun ki pe ekout sa video la, bann dimoun dan lapopilasion de Lil Moris, ki pou bizin aprann mor avek le Covid. Se enn kouto a de transan, sa. Kan dir zot bizin aprann viv ar li, savedir enn parti lapopilasion, mem si li bien feb, zot pou bizin aprann mor avek li. Aster, zot pe vinn dir zot ki vaksin se lasolision. Ena boukou lobbies ki deryer sa, par exanp, le sekter otelie, mo pa pou per pou dir li, parski mem si momem, mo pe anvi gagn bann otel kom klian pou mo website, me mo pa pou kapav kasiet zot laverite, ena bann lobbies otelie ki pe anvi reouver frontier, ki pe anvi ki zot biznes remarse. Me get enn kout ki finn arive dan sitiasion dan lepei, depi ki dernie lockdown finn fer, kot nou ti resi vinn Covid free. Tou biznes, tou bann ti, swadizan zot pe dir bizin save PMEs, save PMEs, save PMEs. Me tou bann PMEs pa ti pe marse bien depi ki gagn lockdown, depi lockdown inn fini, nou ti resi vinn Covid free. Apre, sinema inn rekoumans travay, bann magazin inn rekoumans ouver, lepep Moris ti lib pou nou vwayaze, pou nou Bann ki anvi pran metro, bann ki anvi pran bis, nou ti lib pou pran bis pandan plizier mwa. Nou ti covid free, nou ti kav al lamer, nou ti kav refer nou lwazir. Lekonomi morisienn ti pe repran. Lekonomi morisienn an se ki konsern tou le tranzaksion intern, tou ti pe repran. Nou pa ti pe viv? Nou pa ti free? Frontier ti ferme, ti ena 2 semenn de karantenn, ti ena enn kontrol strik, li ti pe marse zafer la. Selman non. Inn ariv enn erer, nou pa ankor kone, gouvernman pa ankor dir nou ki erer ki'nn arive, ki privilez ki finn donn sertin ki finn koz sa erer la. Pa finn dir nou sa. Pa finn dir nou ki manier pei la inn replonze dan enn deziem vag. Kisannla ki responsab? Pa pe dir, pe gard kasiet. Me selman, lasolision la, se pa ki nou bizin aprann viv ar li, rekoumans tir tou dimoun, nou pou aprann mor ar li la. Dimoun pou mor. Li domaz, me se enn realite. Gouvernman pe fer koumadir vaksin se lasolision. Mo pou explik zot kifer vaksin n'est pas lasolision la. Atann enn ti moman. Nou pas lor lotel enn kout avan. Apre mo pou donn zot bann fason ki nou kav servi redinamiz bann lotel. Enn direkter de lotel, li vinn lor mo wall, li vinn oze dir mwa, mwa, ki mo antipatriotik parski mo finn koz kont vaksin, parski mo finn dir zot laverite. Dayer, sa ki mo finn dir zot finn prouve ki dan bann sertin ka rar, ena bann ka de tronboz ki finn direkteman lie o vaksin kot dimoun finn perdi lavi. Li pa fos sa. Bann dimoun pe dir mo pe fer dimoun per. Mo pe dir zot laverite. Se a zot de pran zot swa, de pran zot desizion par zot mem pou gete si zot kav vaksine ou pa vaksine. Me mo pou montre zot kifer vaksin pa pou marse la. Mo pou montre zot. Parski get deor Langleter, zot trouv vaksin la pe marse? Bann la, bann lezot pei, aster pe koumans met karantenn pou bann dimoun ki pe rantre. Kan zot pe trouve zafer la is not working. Ok? Ale, enn direkter lotel, li vinn dir mwa mo antipatriotik. Mo poz zot enn kestion. Ok? Mwa, mo enn bann premie dimoun ki mo anvi lotel reisi dan Moris. Mo finn pas 20 mwa pou mo fer sa website la. Pou bann ki pa kone, website la, zot tap roopsvision.mu, HTTPS, zot pou gagn li. Si zot al lor sa website la, mo mars kote. Zot kav trouv bann foto 360 de haute qualité de l'île Maurice. Par exanp, get Makonde. Sa mo'nn fer sa pou touris vinn vizit Moris sa. Ok, zot kav fer antie letour Moris pou sa. Zot kav vizit andan osi. Ena enn ti meni la, zot kav sanze, get enn pies partikilie, enn restoran, ou whatever. Rant dan batiman la. Ok? Donk, malgre lefe ki mwa, mo interese gagn bann otel rant dan mo website pou promouvwar Lil Moris, sa website la, premie mwa ki sa finn large, finn gagn 108 000 viziter depi 68 pei diferan. Malerezman, inn gagn Covid. Mwa, mo ti pou kontan gagn bann lotel rant ladan, gagn zot virtual tour 360 de tou lotel. Mo ti pou bien kontan gagn sa. Gagn tou bann lotel ladan, promouvwar lotelri a Moris. Malerezman, Covid finn arive, se lafot de personn, me nou dan enn sitiasion ki partikilie. Website la fer preske 1 an biento depi ki li up. Pa finn ena enn sel lotel ki finn rant ladan, parski tou bann lotel ki mo'nn telefone, ki mo'nn propoz zot rant ladan, zot tou dir mwa, pa kapav, la Covid. Mo konpran sitiasion la. Mo ti pou bien kontan lotel repran. E mo ena bann ways pou ki ed bann lotel repran. Par exanp, bann lide bien sinp. Pou le ka de Covid, mo kone laplaz pou bann Morisien, me pou le ka de Covid, ti kapav, pou lasitiasion de Covid, ti kapav, par exanp, fer bann dimoun ki rant dan lotel, pas karantenn dan lotel, gagn akse a laplaz, tel zour, tel ler. fer li koumsa, sek, par exanp, A delimit enn bout laplaz zis pou zot, bann dan kategori A, zot gagn sa plaz la de tel er a tel er. Deziem bout laplaz pou sa, zis devan bann lotel, laplaz devan lotel, li gran. E Morisien pa pe sorti an se moman. A se moman la, lotel ti pou gagn sa bann laplaz la, sa bann lamer la, ki bann touris ti kapav, apre zot fer zot karantenn, ouswa pandan ki zot fer zot karantenn mem, zot izole, me zot kapav profit lamer. Sa ti pou enn incentive pou fer bann la vini. Me pas zot karantenn dan lasekirite, san infekte dimoun. Enn kamarad ki apel Johnny, inn donn mwa enn mari lide. E sa bann lide la, nou ena sa depi lane dernier. Depi apre lockdown de 2020. Li, li ti pe kalkile, si pa nou dir bann zotel, dir bann personn aze dan bann lezot pei kot bann la pa covid free laba, vinn pas 6 mwa dan lotel dan Moris, fer bann plan spesial pou zot. Zot konpran? Lerla, bann personn aze, bann retrete dan bann pei de Lerop, zot vini, zot ranpli tou nou lotel. Zot fer 2 semenn karantenn, pa grav, me apre zot pe res 6 mwa sur le sol. Zot pe res 6 mwa kot zot safe dan enn pei ki covid free. Me fason sa gouvernman la pe ale, pa pou mem kapav fer sa, parski pei la nepli covid free. E zot pa pe pran bann mezir adekwa pou ki nou revinn covid free la. Non, la pe dir nou, nou bizin aprann viv avek le viris. Savedir, gouvernman la finn bliye so bann objectives covid free. Ena bann pei, mo fek klir sa yer. Deor pe fini koumans met Moris kom lor lalis bann pei a risk. Savedir la, mem si demin nou ouver frontier la, kan nou nepli ena sa stati covid free la, zot krwar dimoun pou vinn Moris? Bann ki pe rod sove, avan nou ti kapav gagn bann ki pe rod sove depi deor, sove depi covid, zot vinn dan Moris pou zot gagn covid, zot relax, zot covid free. Me Morisien mem pa pe kapav sorti zordi. Ki zot pou vinn fer dan Moris kan Moris pa covid free, kan Moris sur la liste de bann pei etranze kot pe dir ki nou, nou a risk? Kisannla ki pou sorti dan so pei laba pou vinn la? E aster mo pe tann dir ena karantenn ki pe mete dan sertin pei, kan bann la bizin retourne. Donk bann touris pou vinn Moris pou pas 2 semenn dan karantenn, fer zot vakans la, epi kan zot aba, zot retas 2 semenn dan zot karantenn, me it's not viable. Par kont, sa plan ki sa kamarad Johnny la inn dir mwa, kot nou fer bann lotel morisien vinn bann genre de home, me 5 etwal, a bann pri ki affordable. Lerla bann touris deor, mo redir sa ki mo fek dir taler la, rant dan Moris, bann personn aze, zot pas zot karantenn, apre zot res 6 mwa. Pandan sa 6 mwa la, zot permet lotel la kontign opere, zot permet lotel la kontign fer so biznes, kontign pey so bann anplwaye, e zot permet lotel la kontign sirviv. Nou pa pe dir zot ki zot bizin fer bel profi, ki zot bizin anrisir zot dan sa peryod la, la, non. Me at least, zot gard lekonomi aktiv. Tou sa bann zafer la kapav fer. Ena boukou dimoun pe vinn demann mwa, ki mo plan mwa. Vwala bann plan ki ena, e ena ankor plan, selman si mo dir zot tousala, video la pou vinn extra long. E pa mwa ki o pouvwar, gouvernman la bizin konn fer travay so lespri li si. Lane dernier, premie dimoun lor internet ki ti dir ki bann bizin servi lotel kouma sant de karantenn. Kisannla ti ete? Ok? Mo'nn anons sa dan enn video, mo ti mem fer enn joke lor la kot mo ti dir, dir Maradiva fer sant karantenn. Mo kone boukou dimoun ti riye lor la. Me sete enn vre plan. 2 semenn apre, bann lartik inn koumans sorti pou dir ki tel otel inn propoz zot kouma enn sant karantenn. E zordi, lotel kom sant de karantenn, se enn realite. Tou sa bann lide ki pe donn zot la, se enn lide pou lavansman di pei. Napa vinn dir mwa ki mo unpatriotic parski mo pe fer dimoun par di danze ki ena ek le vaksin. Aster nou koz lor vaksin la. Deza, gouvernman pe dir zot pe tir lockdown. Vaksin la, kan zot gagn premie doz, li pa efikas dan zot lekor. Fode zot finn gagn deziem doz la apre 4 semenn, ena pe dir plis, ena pe dir ziska 12 semenn, sa depan de vaksin ki zot pe fer. Ok? Me si pe fer lockdown la, zot kone kan zot gagn vaksin la, zot gagn sel doz vaksin la, zot pa'nn gagn deziem doz vaksin la. Zot pa proteze, hein? Pankor zot krwar zot finn fer vaksin, zot pe al dan lapopilasion, zot pa pou gagn nanye. Zot pou gagn li parey zot. Amwin ki zot gagn zot deziem doz, e la osi, se 2 semenn apre zot deziem doz, si mo pa tronpe, ki li varye par vaksin, mo lir lor plizier vaksin, li kapav pa exakteman accurate, me pa deswit kouma zot gagn zot deziem doz vaksin, ki zot finn fully immune. La osi, zot pa fully immune. Ena 80% dimoun ladan kot sa pa pou marse. Aster, bann la pe revwar bann sif AstraZeneca alabes. Avan ti pe dir 94%, sipa ki ete, la, sa pe desann, li vinn 74 la. Parski bann la pe dout de bann done ki AstraZeneca finn fourni. E mo redir zot, finn prouve ki dan bann sertin rar ka, ena de lekip serser, enn lekip an Almagn e enn lekip an Norvez, de lekip serser indepandaman, finn conclude with proof ki ena enn lien ant vaksin la e lakreasion de blood clotting ki kapav koz heart failure, ki kapav koz AVC e ki finn koz bann mor dan bann pei. Aster nou get enn kout. Lavenir ki pe dir nou. Gouvernman tir lockdown, lamem, ena sipa komie, 20%, 15% dimoun finn vaksine, pe tir lockdown. La osi vaksine amwatie la, hein, pankor gagn full. La osi pe tir lockdown. Me non, ti bizin tir lockdown si zot anvi vreman fer sa plan vaksin la. Be zot les dimoun la fer enn premie vaksin, zot les dimoun la fer enn deziem vaksin apre so 4 semenn, zot donn dimoun la ankor 2 semenn pou ki sa vaksin la pran dan zot lekor, ki zot vreman vinn immune. Lerla zot tir lockdown la. Se koumsa lavre fason ki li bizin fer. E pa vinn dir mwa ki zot pena kas. Se enn gro manti ki zot pe koze sa. Zot dir pena kas pou pey dimoun pandan sa letan la. Selman lot kote, zot pe renouvle kontra par miliar avek Metro Express pou fer extansion. Ki ou pou fer ek metro kan ou pa kapav roul metro la pandan, sa kapav kontigne pandan 1 an, 2 an? Ki ou pou fer extansion metro? Dir mwa enn kout, ki ou kapav fer extansion metro si ou pe pey 6 miliar, ant konbien, ant 5 miliar e 14 miliar pou fer Rose-Hill a Réduit? Ki ou pou fer sa? Pran sa kas la, donn dimoun pou dimoun manze, zot o. E ou la? Zot kapav inbesil koumsa? Rezilie tou bann kontra, nou pa kapav afford fer sa. Pran kas la, donn lepep. Les lepep manze. Epi ki sa zistwar? Si to enn kad dan enn konpagni, ki to lapey 50 000, gouvernman donn twa 25 000, selman ti dimoun, gouvernman donn twa 5 000. Ki to manz pou, parski to enn kad dan enn sosiete, to manz pli boukou ki ti dimoun la? Non, pa ti bizin fer sa koumsa. Ti bizin fer donn 5 000 flat tou dimoun. Lerla to kapav ogmant li pou tou dimoun. Parski kan to dan konfinnman, to pa pe pey transpor. To pa pe pey transpor pou to sorti isi, depi kot twa pou to al to travay. To pa pe pey manze lor semin, to pe manz lakaz. Li kout twa mwin ser. Ti bizin donn enn flat fee a tou dimoun, irrespective si pa zot self-employed, si pa whatever their status. Se koumsa ki ti bizin fer li. Mwa, si mo ti o pouvwar, sa ki mo ti pou fer. Mo ti fer li enn fason zis, parski tou dimoun pe fer kriz, ki to abitie gagn 50 000 roupi, ki to abitie gagn 100 000 roupi, to pou manz parey kouma sa dimoun ki pa abitie gagn kas la, to parey twa, parski to lockdown kot twa. E lor la, boukou bann dimoun ki pe gagn tou sa kas la, zot pe resi travay zot. Bann ki travay online, ki travay lor zot computer depi lakaz, bann ki pe kontign gagn zot gro saler avek zot konpagni. Me kifer bann konpagni la bizin gagn led kan bann la pe travay, alor ki konpagni la, li, li pe resi deliver ek so bann klian etranze e li pe resi gagn kas? Kifer gouvernman bizin ed sa bann konpagni la, alor ki zot travay se parey kouma work as usual? Gouvernman pe zet kas kan li pe donn sa bann konpagni la. Kifer pe bizin ed bann konpagni ki pe travay avek zot bann anplwaye lakaz? Kifer bizin pe ed zot? Alor ki zot, zot pe kontign gagn zot saler, zot pe gagn zot peyman, zot pe kontign gagn zot profi depi deor. Kifer pe kontign fer sa? Hein? Vwala, nou ena enn gouvernman ki konpletman iresponsab, ki pa konn zere, ki nek pran kas, ki pe dilapide, kouma rapor lodit dayer finn dir. Zot finn dilapid kas, zot finn pran, pa'nn konte, alor ki nou, nou pe pey nou tax pou zot gagn sa kas la. Se nou kas ki bann la ki pe dilapide. Hein? Alor, Vwala pou zot, se tousala ki mo ti anvi dir zot zordi. E mo'nn koz lor enn plan pou bann lotel, pou zot kapav sirviv sa. Mo finn donn de plan pou bann lotel ankor. Privatizasion laplaz tanporer. Zot rann nou laplaz a Morisien kan Covid fini. Me privatiz laplaz devan bann lotel pandan peryod Covid, nou fer bann sant. E enn lot zafer ki kapav fer, bann lotel ti bizin fer enn fon pou tou lotel, pou tou lanplwaye lotel. Kot lotel ki pe kapav travay avek bann touris ki rantre, ki kapav servi laplaz ki zis devan lotel la, zot pa kapav sorti, zot pa kapav al ayer, hein. Lerla, sa bann lotel la, zot kontribie enn parti dan sa fon la, pou fer ki sa fon la pey bann lezot lotel ki andan Moris, ki zot, zot pa kapav pey zot bann anplwaye. Sa bann fon ki zot pe gagne la, zot ede a kontribie pou bann lezot anplwaye de lotelri alinteryer kot zot pa pe kapav travay. Koumsa ti bizin fer travay la. Aster li nou vinn lor enn lot zafer. Kan gouvernman pe al lor enn ouvertir di lockdown, ki li progresif ou pa, sasan ki sa ouvertir la kapav led ofe ki ena pli boukou ka dan lanatir, pli boukou dimoun ki malad. Nou infrastriktir lopital bizin kapav support sa. Bizin kapav support plis de ka. La nou pe tann dir ki ena plizier ners, infirmie ki finn kontrakte viris la, ki pozitif, ki zot mem zot an karantenn sa enn kout la. Ena extra zafer, boukou zafer ki mo pe rapel pou dir zot la. Hein? Ki pou ariv sa bann dimoun dan lopital la? Eski nou pou kapav provide pou le nomb de ka ki pou ogmante swit a sa lockdown la? Eski nou pou kapav provide? Pa provide, mo pe dir, eski pou kapav provide swin pou zot? Nou pena mem ventilators. Tou sa milion ki finn depanse ar ventilators la lane dernier, enn sel pa'nn finn gagne ki pe marse. Tou ventilators pa bon. Koumanier nou pou sorti ladan? Be dimoun pa pou koumans, bann ki tom malad, zot pa pou koumans mor? Pa kapav tir sa lockdown la an se moman la. Se enn gran erer ki sa gouvernman la pe fer. E mo demann le sekter otelie konpran sa, aret pans zot lintere personel, zot bann profi personel, pans a lapopilasion, pans a sa kantite dimoun ki pe mor la, potansielman. Parski demin si ouver frontier, parski sa pe vini, hein? Kan gouvernman la pe dir zot ki zot fini vaksine, sipa 60 poursan popilasion, li pou ouver so frontier, li. Vre pa vre? Sa lobi lotel deryer li la. Li pou ouver frontier, viris deor ek tou so bann varyan pou fane dan Moris. Aster, to pou dir 60 poursan dimoun vaksine. To zanfan vaksine? To bann zanfan ki anba 18 an, ki zot, zot pa gagn drwa fer vaksin, li vaksine? Twa, to pe al travay dan to lotel, to vaksine twa. Pa ve dir ki to pa pou kav partaz viris la. Kan to vaksine, ve dir ki to pou gagn viris la, ve dir ki to pou malad, me posibleman, si to lucky, to tom dan le 80 poursan, si pa mwins, si pa 60 poursan de dimoun ke vaksin la pou efikas ke twa, si to gagn viris la, to kav pa malad, to kav pa mor. Lobzektif di vaksin, se pa ki to pa gagn viris la, se ki to pa mor ar viris la. De zafer diferan. Lapersonn ki vaksine, li pou gagn le viris. Selman, li pou tom malad parey. Me li pa pou tom osi malad ki enn dimoun ki pa vaksine, teknikman. Si viris la efikas lor li, si vaksin la efikas lor li. Pandan sa moman ki li pou ena viris la, li pou kontazie. Me kan to rant kot twa, to vaksine, to'nn ramas viris la, to rant kot twa, to pa pou siper malad, me to zanfan ki pa vaksine ki pou arive? Si to zanfan aster ena lasm, si to zanfan aster ena bann konplikasion respiratwar, ki pou ariv li? Li pou sirviv? Me zot pa pans tousala? Se enn zafer mari lozik ki mo pe dir zot la. Aster nou get enn antrepriz. Mo'nn dir zot dernie fwa ki ant dernie lockdown, kan nou finn vinn COVID free, kan nou finn vinn COVID free, linteryer de Lil Moris, nou tou ti rekoumans travay. Apart bann sekter lotelie, tou nou ti pe rekoumans travay. Be, bann biznes ti pe thrive. Zordi, si bann la permet viris la sirkile pou gagn herd immunity, sipa ki ede kouma zot pe fer, pe permet zot al magazin, pe permet zot reouver bann zafer, reouver tou bann laboutik, magazin, dimoun rekoumans al lor sime. Me ki pou arive? Fer koumadir, met twa dan sitiasion enn biznes. To ena enn biznes, to enn magazin, to ena senk dimoun ki travay dan to magazin. Enn dimoun ki gagn viris vinn kot twa. Mo ti pe koze ek enn kamarad la, atann la, hein. Enn dimoun ki ena viris vinn kot twa. Li infekte tou le senk manm to personel, ouswa li infekte enn manm to personel, sa manm la infekte tou le kat lezot manm. Savedir to personel finn infekte la twa. Gouvernman pase, pran tou le senk, met dan karantenn. Ki ariv to biznes? Kot to pou al rod senk anplwaye ankor la? To biznes ferme, frer. To biznes ferme pandan enn mwa ziska to senk anplwaye recover. Sa ki pou arive, sa se larealite ki gouvernman pa pe vinn explik zot sa realite la. Aster, mo'nn koz ek enn kamarad ki enn business owner, zisteman, se enn kes ki li, li'nn koz ar mwa. Li dir mwa li ena senk anplwaye. Li, li'nn al fer vaksin la. Parski li ena inpe per, li'nn al fer vaksin la pou protez li. So bann anplwaye inn vinn dir li, be ki nou fer, nou al fer vaksin la? Li'nn onet ar zot, li'nn dir zot, bon, gete, sa se pa enn swa ki li pou kapav fors zot fer, se up to them. Madam la ki inpe ronron, inpe obez, li'nn al sey fer so vaksin. Get beze sa kout la, bann la dir li pa kapav fer vaksin. Li pa kapav fer vaksin parski li alerzik o fri de mer, sa ki so dokter inn dir li. Dokter ki fer analiz la. Savedir li, li'nn anvi fer so vaksin li. Me selman li alerzik, li pa kapav fer vaksin la. Pa rekonseye pou li, pa konseye pou li. Donk, ki pou arive dan lasitiasion de demin? Madam la, li pou al dan so soz kot tou so bann lezot dimoun kapav vaksine. Enn kliyan vini, enn lot dimoun, kapav li pa pas ar kliyan la, kapav li res par deryer li. Enn kliyan vini, li infekte enn manm ki vaksine. Manm ki vaksine la, li, mo redir zot, sa dimoun ki vaksine la, li kapav gagn viris la, li. Li kapav pa pou malad, me li pou touzour transmet viris la ek enn lot dimoun. Lot la gagn an kontak ek sa lot anplwaye la. Lot anplwaye la, li, li pa'nn vaksine, malad. Aster sa anplwaye ki li, li'nn vaksine la, li rant so lakaz li, li al met sa avek so bonom, li al met sa ek so bann zanfan ki zot, zot pa finn kapav vaksine. Enn zanfan ladan, sipa ena lasm, zanfan la mor. Hein? Alor, pa vinn dir mwa zordi ke vaksine 60 % de la population est la solution. Ce n'est pas la solution. Li pa lasolision kan to ena enn meyer solision. To ena enn meyer solision, se to kontign lockdown, to aret to bann ninport kwa ki to pe fer ek dilapidasion kas ki to pe donn Larsen and Toubro, ki to pe avoy Lenn, ki pa pou benefit okenn Morisien. To cancel sa bann kontra la avek bann la, to pran sa bann miliar ki to ti pou al depanse la, to pey tou Morisien parey dan Moris, to pey li, si bizin fer ankor enn mwa lockdown, to pey li pou so ankor enn mwa lockdown, ziska ki pei la revinn COVID free. Lerla to inplimant sa bann mezir lotel ki mo'nn dir twa la. Lerla to fer enn gran kanpagn pou apel tou bann dimoun deor ki laba COVID pe donn raz, tou bann viey personn, to invit zot vini, vinn pas zot vakans, vinn pas 6 mwa dan Moris, dan nou bann home spesialize 5 etwal, 3 letwal, 4 etwal, redinamiz tou bann lotel dan Moris avek sa bann personn aze la. E bann personn aze la, zot pe gagn zot pansion Langleter, zot ena enn ta kas, zot kapav vinn redinamiz nou lekonomi lotelri dan Moris. E zot kapav, bann la, bann lotel kapav rant lor mo sit, fer zot trouve depi laba kouma lotel la pou ete andan, avan ki zot vini. Ena enn plan pou sov Moris, ena lakapasite, the capability to save Mauritius. Li la. Bizin zis ena dimoun ki ena lespri, bizin zis ena dimoun ki pa pans zot pos e ki pa, pandan ki tou dimoun pe soufer, zot, zot pe kalkile ki emergency procedure kapav fer, procurement ki kapav fer, pou zot ranpli zot prop pos, pou zot favoriz zot ti kopin. Si bann la ti met zot latet pou pans pou lepep, nou pa ti pou ariv la zordi. Nou pa ti pou ariv la zordi. Alor, bann kamarad, tou sa bann lide la, tou sa ki mo finn dir zot la, se bann laverite sa. Mo demann zot, rann mwa enn servis, partaz sa video la. Fer lapopilasion Moris konpran ki pe pase dan zot pei, konpran ki manier vaksin, se pa lasolision. Konpran ki manier ena bann meyer solision. Dakor, nou bizin res pini inpe dan nou lakaz pandan lockdown. Dakor, lotel pou soufer ankor enn tigit pli lontan. Dakor, tousala. Me avan, mo rerapel zot, apre lockdown lane dernier, kan pei ti covid free, nou ti pe marse lor sime, nou ti pe al lamer, nou ti pe al kaval mont montagn, e nou pa ti pe perdi. Bref, mo fer referans a bann la dsou. Erezman, inn resi retrouv zot, ki zot pa'nn blese, sepa ki ete. Donk, nou ti resi al mont montagn, nou ti resi, lekonomi morisien ti pe repran. Lekol ti reouver, zanfan ti pe kapav al lekol. La, objektif covid, gouvernman finn bliye. Objektif covid free, gouvernman finn bliye. Gouvernman pe amenn sa pei la dan enn trou, bann kamarad. Li pe anfoui nou anba, parski li pe les li anbete par bann lobi de bann gro biznes, de bann lobi ki anvi ki nou ouver frontier, pi zot, zot kapav fer profi. Me zot pa pe pans laverite de ki pou arive si ouver frontier. Zot pa pe pans laverite ki mem si lefe ki to vaksine, to kontazie, to pou kontaminn to zanfan, to pou kontaminn bann lezot dimoun. Alor, vwala. Sa se laverite dozordi. E zordi la, lefe ki nou pena ventilators, lefe ki bann personel lopital, zot mem zot pe vinn, zot pe kontrakte covid la. Me demin pou ariv enn moman done, kan zot pe ouver lockdown, kot pou ena telman dimoun ki malad, ki pa pou ena okenn personel lopital available parski zot osi zot finn malad. Pa pou ena ventilators pou sov zot nonpli. Lerla ki pou fer? Pou apel laled, pou apel Lenn, pou apel nou gran kamarad Lenn, ki zot pa pe kapav sov zot bann prop konpatriot laba dan zot pei, pou apel zot pou vinn tir nou ladan, pou andet nou plis ar Lenn sa enn kout la. Parski sa enn solision, hein? Sa enn solision ki zot pou ena la. Kan dimoun pou koumans mor dan Moris. Sa mem solision ki pou ena. Gouvernman pou dir, "Ah, nou pa kapav zere zafer la, inn vinn tro grav. Nou fer apel a nou gran kamarad Lenn, nou pas par so High Commission. Lenn pe avoy enn bato avek dokter, zot pou vinn sov nou isi." Apre nou dwa tou Lenn, nou donn tou Lenn. Nou donn nou pei Lenn an remersiman. Nou pou vann nou lam a Lenn an remersiman. Sa mem pou arive. Alor ki zot mem, they are running this country into the ground. Zot pa pe trouve, zot bizin trouve aster tou sa ki mo finn dir zot la. E pa kont lor lopozision. Lopozision osi pa pe trouv sa. Lopozision pe dir, nou ti dir li pran vaksin depi lane dernier, be li pa pe fer nanye. Se sa ki lopozision ti pe dir. Me lopozision pa la, pa ler pou ki lopozision. Lopozision osi, li ena mem problem ki gouvernman la. Bann lobbies, bann lobby ki pe, se le gouvernman, lobby otelie, zot pe al deryer lopozision, be pous nou trik, reouver frontier, re nou trik. Zot pa pe pans to lintere, twa, ti dimoun. Twa, PME, zot pe servi PMEs kom SME, pa ki ete kom bouk emiser, pa bouk emiser, me plis kom zot rezon ki fer zot pe fer sa. Me non, lekontrer. Sa lexanp magazin ki mo mem dir zot la, ki zot biznes pou ferme si enn sel zot bann anplwaye gagn covid. Tou SMEs, PMEs, pa ki zot, tou pa pou kapav sirviv la. Pa pou reouver kouma lane dernier. Lasel solision pou nou revinn kouma lane dernier, se remet enn lockdown, aret zafer la la, pa les pli boukou dimoun infekte, aret donn wap pou nanye, ankouraz dimoun res so lakaz, bizin pli strik ek bann dimoun ki lor sime. Bizin dir zot res zot lakaz. Partaz sa video la, bann kamarad. Si li tro long, mo kone dimoun pa pou get li. Inn ariv 600 dimoun pe gete la. Me mo kont lor zot. Si 10% bann dimoun pe gete, partaz sa. Omwin zot ava met inpe sans dan latet nou bann sitwayin ki pa pe konpran. Latet nou bann dirizan de sa pei la, mem dan lopozision, ki pa pe konpran. Sakenn pe get so lavantaz. Personn pa pe pans lepep. Personn pa pe pans ti dimoun. Mersi bann kamarad. Au revoir.